Hulanda kier un seguridad cu nos ta paga su 906 mil, perdon, miyon florin bek na tempo y pesey ora einan e ke pone manera ta bisa, e kier e seguridad ey. Anto e kier mas cu un ley di Aruba, e kier den etala de un rey di ley di Reino. Prome instante e tabata kier un RAft, un ley, manera ta bisa, un Rijkswet, manera cu nos conoce awor aki nan e LAft, e ley di supervision financiero local, e tabata kier na nivel di Reino, mescos cu otro pais den Reino tin, Corsou cu Sint Maarten tin. Anto esey nos a logra bari for di mesa, anto awor aki nan a keda un Rijkswet di consenso, kiermen si nos dos bay di acuerdo, ta bini ora einan e ley einan. Anto riba dje nos ta nos traha, pero bo tin cu wak tambe cu turesten Aruba a keda traha ariba locual ta su recuperacion financiero. A haya credibilidad financiero, a cumpli y cu tur su debenan, incluso a baha debe y tambe cu Hulanda a cumpli manera mester ta. Anto ora nan bo tin cu bay pone e tempo nos dilanti den balansa cu si esaki cu boso tabata pidi di nos, paso e ta un cos cu cuminsa ya caba den e momento di pandemia cu nan a duna placa, nan tabata kier haya seguridad pa nan cen back. Anto pasobra cu nos no tabata para fuertemente sigur no financieramente. So no lubida, nos tabata un mega debe y dje ora einan a bini tambe yudansa di pandemia riba dje y parti di yudansa di pandemia ey ta di Hulanda tambe, kiermen Hulanda tabata kier pa su placa ta sigur. Dje nan tambe tur parti aki cu Rijkswet awe nos ta 5 aña mas leu den tempo. Nos ta 5 aña mas leu den disciplina presupuestario, nos ta 5 aña mas leu desde aki ta di un deficit y di bay over den locual cu ta un surplus, nos ta 5 aña mas leu di ta cumpli cu normanan financiero. Anto bo tin cu puntra bo mes nan ainda si di berdad nos tambe tin mester di Rijkswet aki of tin otro cos cu nos por haci di nos mes, pa nos tin nos begrotingskamer, caminda nos mes na fin di dia ta tuma nos decision. Anto e caminda pa bay einan si ta necesario tin un Rijkswet e ora si of no. Dus esey eigenlijk simplemente, den palabra simpel splica, ta unda nos ta awor aki nan. Y awor aki nan den tempo, e ora ta keda na e gobernantenan cu ta awor aki pa dicidi kico ta bira e ruta final. Kiermen nos a cana e ruta den momentonan cu tabata mas, e lama tabata mas bruto, nos a habri caminda, nos a tene tur hende cabes ariba awa, nos a pone tur hende safe na canto, anto awor aki nan ta yega ora nan pe gobierno aki caba di dicidi, ok, con nos ta bay evita pa bay back den awa bruto, kico nos ta bay hasi? Kiermen nos ta bay via di un Rijkswet, nos ta bisa no, nos ta haci pa nos mes, ya caba nos tin cierto recuperacion, dus y mas cu claro tambe Hulanda tin cu acepta e parti, pasobra na fin di dia nos ta keda biba den un Reino Hulandes.